Дэмен ӵошен гожтомы асьмеос туннэ 10-тӥ ползэ бадӟым удмурт диктантэз. «Мынам Удмуртие» радиолэн студияз пӧртэм удысъёсысь куноос: кырӟась, юрист, психолог, министр. Соосты туннэ огазея одӥг уж — удмурт диктант. Диктантэз гожтӥсько нырысьсэ, удмурт кылын вообще мынам кемалась гожъяськеме ини. Соин ик сюлмаськон вань. Кык ар талэсь азьло гожъя ини та диктантэз. Туннэ куинетӥ пол пӧрме ини. Нырысетӥ араз мон гожтӥ 91 баллы. Кылем арын пичияк ӧжытгес вал. Школаын дышетскыкум витьёслы гинэ дышетскисько вал, адӟом али кыӵе, кӧня, ну, аръёс ортчем бере диктантъёсты ӧй гожъялля али кемалась ни. Адӟом, кыӵе тодон-валанъёсы кылизы на. Тау, туж бадӟым. Тау, тау, тау. Ой, шумпотӥсько, ну, табере точно витьлы гожто. Нош Лариса Буранова понна та нунал кык полэс праздник. Йӧскалык политикая министр удмурт кылын гожъяськемзэ вордӥськем нуналаз эскероз. Акцие нырысьсэ пыриське, сюлмаськисько, шуэ. Мынам удмурт кылы со на слух, мон сое ӧй дышеты ке, соин ик мон понна, ну, мон малпасько, янгышъёс отын вань, кытын аффрикатаос пукто. Вот со пумысен мон котьку но шугъяськисько. Кутскиськомы гожтыны. Текстлэн нимыз «Оскы гуртэ нылпиедлы». Диктантлы текст Владимир Котков гожтӥз, со гуртлэн арезлы сӥземын. Бадӟым удмурт диктант гожтыны туэ 50-лэсь уно площадкаос дасямын. Удмуртиын сяна, Москваын, Санкт-Петербургын но бускель улосъёсын улӥсь удмуртъёс пыриськизы. Трансляция радио но «Удмуртия» телеканал пыр мынӥз. Кылем арын 100 баллы куинь адями гожтӥз ке, туэ витьлы гожтӥсьёс тросгес луозы, пусъё ӧнерчиос. Туэ туж трос вакчи предложениос, вакчи веранъёс, соин ик знакъёсыз но та текстын, пусъёсыз ӧжытгес луизы. Гожтӥсьёслэн мылкыдзы умойгес луиз дыр, янгышъёссы туэ ӧжытгес луыны кулэ кадь, мыным потэ. Гожтэм диктантэз келяны луэ почта пыр, озьы ик электрон амалэн. Адресъёс экран вылын. Акцие пыриськисьёс ужъёссэс 10 нунал ӵоже ыстыны быгато, йылпумъянъёс южтолэзьлэн пумаз лэсьтэмын луозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».